Thautawi kipawl ciangin ah minam it a kipawl i hih leh, khatna, mipi tawh thu kikum, mipi a khuakhua makaite tawh thu kikup ding pen mangngilh lo ding. Nihna ah, no thu hong mang kei zongin ah mipi pen na khoih nang uh, na sat nang uh, na vuak nang uh thu om lo. Thumna ah, na nasepte uh pongman in ah report mipi theih ding na pia uh hiam? Lina ah, no tawh ngaihsut kibang lote in ah hangtakin ah a dotnopte hong dong thei hiam? A gilo mahmah Taliban-te, Al-Qaeda-te nangawn interview kibawl in ah deihtak a thu kidong ngam hi. No thautawi teng in leh thu hong dong leng nong dawng ngam ding uh hiam? Na thautawi uh bang hanga tawi khatna ah cih hong dong pah ding. Mipi a ding phattuamna bang teng om cih hong dong ding. Kong dotnop tam mahmah hi ve. Tua ahih manin thautawi hi leh tadensa shinlen puai no bangzah nei kum khat in ah. Na nasepna uh a hoih lo teng kidong leh na phisian ngam uh diam? Na mi thahte uh bang hanga that a, koi tenga that hanga bang mawhna nei cih hong kidong leh na phisian ngam uh diam? Tuate pen nong phisian ngam uh leh transparency om ding, accountability om ding, tua ciang mi in hong muang pan ding. Tua lo in ah mipi le thu ngaihsun theite in hong muang lo ding hi. Thautawite in ah hoihtak na ngaihsun un. A diakdiak ei Chin pi ne bup a thautawite pen tapidaw vive hi. Pasian um in ah Lai Siangtho le thungetna tawh kipan zawzen vive hi hang. A kuakua hi ta leh. Tongpai lama Mindat lamte bel tapidaw lo zong tampi om ci mai ni. Tua ahih manin ah thautawi na hih leh khatna, tadensa shinlen puai na bawl ngam uh hiam pongman in ah? A kibawl kei leh ken hong bawlpih ding hing. Kong dot ding thu teng man takin ah nong dawng ngam uh diam? Kei bek hi lo, ei mi sungah mipi a khual tam mahmah, biakna sia lawm le gual tampi om, ka kiho khol lo hangin ah thu ngaihsun papi le nupi tampi tak om, khangno tampi tak om. I mipite lunghihmawhna hangtakin ah hong kidong ding a, hangtak mah in ah thuman tak mah nong gen ngam uh diam, nong phisian ngam uh diam? Tua nong gen uh leh mipi in ah hong muang semsem ding. Mipi in tha hong pia semsem ding. Mipi in ah thau lau lo in ah thuman a lau ding hoih a, thautawite in zong thau tawh mi chengcheuh lo, mi lau nang bawl lo in ah thuman tawh mi i dinpih ngam ding, tua pen kisam hi. Tua in ah sawtpi in kimang ding ahi ve. Tua hi kei leh meima pen a ban a ban a hong om lel ding hi. Z le P vai kilemna Zomi teng nampi khat din theih nading kua biakna siate in hong pan masa leh hoih ding hiam ci. Biakna sia pen kipawlna nei tek in ah, mimal khat in ah a patteh tuamtat kici zel ahih manin ah kipawlna min tawh vaihawm pen a hoih pen hi. Bang hang hiam cih leh kipawlna biakna sungah, leitung bup ah kipawlna biakna, kipawlna keima mah zong hiah, World Parliament of Religion a kici ah member ka hi ve. Hi in ah leitung bup ah kilemna ngam theihna nga consultation conference om den, human right upna hanga bawlsiatna thuakte a dinga thugenna cih pan om den. Tua ahih manin ah ei kampau sung hi ta leh, ei Chin State sunga om hi ta leh, Kawlgam sunga om teng hi ta leh, a diakdiak in ah kipawlna min tawh kipawlna a neite in, a diakdiak ei mi sunga a beisa kithahnate pen hoih lo cih takin hai lo in, hih meima pen kum tampi hong sukha ding hi, lungsim ah siang gen mahmah ni. Tua ahih manin ah hih a dam nang pen thuman in ah hong damsak ding hi. Thuman hong gen ngam un. Thautawite bek thuman gen dinga hong gen hi lo ka hi. Siang gen mahmah leng, ei mi sunga hamsatna pen biakna sung pan zong hamsatna om in ah, biakna sunga kilem loh kikhen cianga a diakdiak in ah, tuate zong hoihtakin ah hih bangin ah interview kibawl in ah, a hang hoihtakin ah mipi zakin ah phisianna om leh a hoih hi. Nautang tampi takin ah lungsim gimlawh, u le nau kikhen lawh in ah, ahi zonga biakna denomination pi khat kikhen, mipi tungah phisianna khatvei zong om ngei lo cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua khangthakte pil mahmah ta, international level a nasem zote hi. I gam ciangciang a nasemte hi lo. International level mivom mikang mai-a a ding ngam le a nasem tampi om hi. Tua ahih manin ah biakna nasemte, kipawlnate in ah thuman tak tawh i sep ding hoih sa ing. Sum le pai pan kipan in ah buaina om le mipi theih ma-in ah phisian theih nang, a diakdiak in ah denomination kipawlna liante ah i gam sunga Z le P ci-in ah, a tom a hong gen hi in ci-in ah, hihte zong pen holimna, leitung bei ma in ah buaina om den ding ahih manin tuate phisian nang pen conversation a kisam den ahi ve. Communication omsak den ding. Communication bei ngei peuh le lametna om den cihna hi. Communication a om kei leh melmatna, lungsim galdona, lungsim galnona panin ah khut le khe tawh kidona pen om lo cih bang om lo hi. Lungdam ei, Zolimtui, Tuang Dawng Hai na ming. Group khat tekah inner problem om ding hi ven, mipi theih ding le theih huai lo om sam lo diam a te. Kipawlna sunga mipi theih ding om in ah, mimal tawh kisaite, mimal tawh. Kipawlna sung ahih leh kipawlna mipi khempeuh tawh kisai hi pah hi cih tua kei phisianna hi. Mailamah Zomi sung thautawi kipawlnate interview hong bawlsak mah o. Hih thu pen mipi lam pan ka lunggulh mahmah uh hi a, mipite ka lungsim cidam nading uh hong hanciampih o. Lungdam ei Pau. Mipite sung panin ah kei zong a kihel hing, kei zong ka lungsim na mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i mi ithuai tampi takte hong kithahsak. A thu kuaman gen ngam lo, a thatten la gen ngam lo. Hih pen Satan in zong deih lo ahi ve. Tua ahih manin ah tua thautawite in ah 2023 i lut ciangin ah Pasian itna le mipi itna tak tawh nang sem un ka cih pen tua hi. Nasepte uh mipi pen ngongtatna tawh hong sem het kei un. Tua khit ciangin nasep bangbang uh thuman mipite tungah genkhiatna nei ngam un. I sep khat tavuan la ngam lo cih pen migina hi lo ahi ve. Leitungah migina lo i cihte pen tapong a diakdiakin a damiah i cihte ahi ve, amau gutate. Ahihna uh gen ngam ngei lo. Thuman a dinpihte in ah gen ngam ahi ve. Tua ahih manin thuman le itna hong dinpih leucin na gamtatna uh te uh pen kidot le gen ngam lo hi thei lo. Mipi theih nop thu, tel nop thu, lungkhamna thu pen gen ngam lo a i om le a sem khat teitei om ih manin ah tua pen sawt kimang lo ding hiang cih pen gen nuam ing. I mi sungah sisan luang lo a i ngaihsutnate kibang kim cih bang om lo, mi ngaihnak le kibang kim lo. Ei nangawn i ngaihsutna kilaih thei. Ahi zongin ah ngaihsutna kibang lote tukhawm thei a kikup theihna hun pen mipi cingte hi. Tua a deih hiang mailamah tua a dam laite in ah mawksihnate hong thuak lo a, migilote a sih leh phamawh kei, ahi zongin ah numei naupang midikte in ah bangmah thuak lo ding, tua pen i deihna pen hi. Lungdam. Community makaite, Zomi Innkuan kipawlnate tam mahmah, tua leh bang teng sem ding. Khuado Pawi le Zomi Nam Ni bek cianga sum dong dingin a lam ding maw? A dang i sep ding om lo maw? Tuate pan kipan. Mangkang gamah om inah a niam penah om den ding. Zopuan silh dingin a lam dingin a tua teng ciang tawh lungkim ding i hiam? Zomi Innkuan a makai na hileh bangteng sep ding kikum a bangteng gel ding.